Aitäh, austatud Riigikogu esimees, head kolleegid. Esitan konservatiivse rahvaerakonna fraktsiooni nimel arupärimise välisminister Marina Kaljuranale. Teemaks okupatsioonikahjude kompenseerimisest Eesti Vabariigile Venemaa Föderatsiooni poolt. Pühapäeval, 6. detsembril käesoleval aastal väitis välisminister Marina Kaljurand Vene uudisteportaalile Interfax, et Eesti Vabariigi valitsus ei kavatse nõuda okupatsioonikahjude hüvitamist Venemaa Föderatsioonilt. Antud väide oli ajendatud justiitsminister Urmas Reinsalu poolt koos Läti ja Leedu ametikolleegidega allkirjastatud koostöömemorandumist, mille kohaselt 3 Balti riiki teevad ühiselt kompensatsiooni nõude. Justiitsminister lähtus oma tegevusest Eesti Vabariigi valitsuse kujundatud seisukohast, millest teavitati Riigikogu 14. jaanuaril 2004. aastal. Selle kohaselt otsustas valitsus jätkata okupatsioonivõimude poolt tekitatud kahjude eest hüvituse saamise analüüsimist ning kahjutasude nõude ettevalmistamist ning toetas eelkõige võimaliku kahjunõude esitamist seoses inimkahjudega. Lisaks tegi valitsus justiitsministeeriumile ülesandeks koos välisministeeriumiga tegeleda kahjutasu nõude ettevalmistamisega ning rohkem otsuseid ei ole Eesti Vabariigi institutsioonide poolt vastu võetud. Seoses käesoleva informatsiooniga esitame 4 küsimust. Esimeseks, millisele Vabariigi valitsuse otsusele tuginedes väitsite 6. detsembril, et Eesti Vabariigil pole kavas nõuda okupatsioonikahjude hüvitamist Venemaa Föderatsioonilt? Teiseks, kui vastavat Vabariigi valitsuse otsust ei ole kujundatud, mis nõustuks kahjutasude nõudest loobumisega, siis kas teie seisukoht oli poliitiliste volituste ületamine? Kolmandaks, kui tegemist oli volituste ületamisega, millega tehti märgatavat kahju suhtluses oma partnerite Läti ja Leeduga, siis kas kaalute poliitilise vastuse võtmist? Ja neljandaks, kuidas hindate edasise koostöö efektiivsust Läti Vabariigi ja Leedu Vabariigiga, kui Eesti Vabariigi välisminister võtab seisukohti, milleks puudub mandaat ning mis on vastupidine meie partnerite seisukohtadele? Aitäh! Kas siin?